Tapuji Tuhatta, maredehita. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tu mapalangi dohot tanoon. Amin. Marulup-ulup tu de bata ama ho ale sadok tanoon, edehon hamu mahamuliau ni goarna marmulia baini hamu puji-pujianna. Dok hamu madok de bata, tung nasokkal do akka pabahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogum, ikon marsobatu ho akka musum. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana tuhasangapon separ rohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham jalahot hami dihapor siaud nature asa totong makirim dihaheheod dohot dihasangapon sugut silehonommu tuaka na porsea diho. Amin. Maredehita. Luar
katangihon ma patik ni debata di minggutta di bagasa sedariot imana tersurat di patik perjulu sah rodi patik paupaton. Patik perjulu ahudo jahuba di batam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang dohok na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toruni tano yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ayhona humna do sugut akka namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon ari minggui di naono marima ulahamu nasa siulaunmu alayang wari papituhoni ari pada diana ni jahuba debatam dui dan jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahilai manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam ai di naono mari do di toppa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di baheni do ubain na di pasu-pasu debata jahuba ari pare dia dan nai jaladi parbadiai ido sahna atong rak mangidugu ko mahita tu adupan debata lau mangulahon nau bartu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nau bartu patik mi amin. Mari dehita Marsakdo ngaki ala na salah pambahe laki hataku laganang paru laki curah pakuliki betu pasu rohani dong aku pe pikiran tanah orang ture curang tato potima dosa tah tu adupan di debata martang yang mahita ali Tuhan debata amanami pargugu na sohatudusan para siroha midahami nadangolon narodo kami tujulo manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hacahato dohami tubuh jala idang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian saluhu dohami manibil sian akadalanmu masai gudang do pangalasion nami di patikmu alai ingot mahami ali Tuhan ala ni denggan di basam do asini roham sayunang paingot-ingot akka dosa nami haposon nami dohot pangalosion nami say ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan di basam ala ni guarmu ali Tuhan Yesus marpangwati maroham di dosa nami nagodangi amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani akka dosata songonod do hatani Tuhan Jahuba nungapola hupasisi akka pangalausim songon obun jala songon obun manorok akka dosam say mulak mahotuau ayahu do si paluaho hasangapom ma di debata na digijam amin. Mari kita saluhut na natino pa masangapon debata ang pedohon lupamuji masangap gowarnai masangap
Epistel turpuk di mingguta di bagasa sadarion. Imana tersurat di buku Sada Kronika. Bidu saplonom mamuka siani ayat 20 sah rodi ayat 30 marsika soring mahita majaha. Hamu ale akka marga ni akka bangso. Sa lehon hamuma tu Jahoba. Lehon hamuma tu Jahoba hamu. Lian dohot haguguun. Rayon hamuma maradok pon ibana ale isini sadok tanoon hot maatong portibion dang tagamon humordit. Marhasak-hasak malauti rodi isina. Marlopoluk maladangi rodi nasa na di sini. Madok mauliate mahamu tu Jahoba ay nabasa do ibana. Ay rodi saliling nililing na do asini rohanay. Pinuji ma Jahoba debatani Israel sian na saingan sahat rodi saliling-liling na jala rimbang soi madok. Amen jala puji-pujian di Jahoba. Sonima epistel di mingguta. Mertua do akan atau mangion hatani debata jala naupiopsa. Amin. Mare dehita. Sai tong tong lo morohana ida pangajarane nali lehon ni Jahoba manesi ulawani ida sungun au nadinggan nadi labung ai kape sai ramos tok tong ibana na soolo malos ber. Sai natalu di uhuman ala si pargeduki jong-jong madi asangapon nati gur maroai si pargeduk dang natolhas ro Tuhan ngoluani hamagoan dinasida sonang do partigori. Taha tidak kema hapor siau tai, songon nahina tidak kon di dongata sa hapor siau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatu dosan, natu mepalangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata natu maun na bernit, di panghuman ni silatus, namate terpajal do ibana di ognor silang. Na tuat tu banu atoru dung ditanom.
namula mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi nama au porsea ditordi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatofan ala Kristen akka nabadia, do dihasesani dosa, do dihatai namandok, mula mangulu do sogot daging ni halak nang mate, do dihanguluan na sora sudah. Amin. Maredema kor inahanna, laus diuduti non kor ina Deborah.
Tabi kema titing nama sados pamasaon di minggu ta sederio. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hut-ihut matiting nama ragam di Minggu 26 April 2026. Naparjolo guarne Minggu. Guarne Minggu ta sadarion ima Minggu jubilate lapatanna marolopolop tu dewata saddo tanoon. Topik Minggu las rohaku jala marolopolop suaraku. Napaduahon kelompok kor tu parminggu tanggal 3 Mei 2026. Di pukul 7.30 ama Huria, ina Esther, lansia. Di pukul 10 ama Salom, ina Deborah. Di pukul 10.07 ama Jericho, ina Kamis, remaja naposo HKBP. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 3 Mei 2026 nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Napaobaton amplop resot. Di hari Minggu sadarion saud do patupaon ni huriata papungu amplop tupak tu resot tapasahat mai di pelian napaduahon. Napalimahon padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion saud do patupaon ni huriata ulau padidion nabadia tupitu halak dakdanak 5 boru dohot 2 bawa. Napaonopon amplop pembangunan. Di hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 naneng roon patupaon ni huriata do papungu amplop tu pembangunan ni huriata. Napapituhon ruas parguru. Mamuka Minggu sadarion nungagabe ruas parguru di huriata ima keluarga Petra Agus Sahmir Manalu dohot Beatrix Firra Rosian Gereja Betel Indonesia alamat Nasida di Jalan Ancin RT 4 RW 4 belakang SD Sukatani masuk tu sektor Galatia. Hupangi dohami ma asa jongjong hamu ruas nabaru. Oh lihat ya. Napawaluhon pertangyangan sektor. Di hari Selasa 20 April 2026 di sektor Korintus di keluarga S. Tarihoran Boru Simanjuntak. Di sektor Judea di keluarga Nonya Simatupang Boru Simajutak. Di sektor Kanaan di keluarga E. Simamora Boru Siahaan. Di sektor Efesus di keluarga S. Hutapea Boru Manulang. Di sektor Galatia di Nonya Siahaan Boru Lumban Gaol. Di sektor Filipi di keluarga J. Hutasoit Boru Pardede. Di sektor Philadelphia di keluarga L. Siahaan Boru Manalo. Di hari Rabu tanggal 20 April 2026 di sektor Sion masuk pukul 10.30 di keluarga E. Simajuntak Boru Sianipar. Di sektor Betania di keluarga P. Silaban Boru Tapu Bolon. Di sektor Roma di keluarga B. Sitohang Boru Manalu. Di sektor Nasaret di keluarga H. Pardosi Boru Sihotang. Di sektor Kolose di keluarga T. Sihombing Boru Sinaga. Di sektor Bethlehem di keluarga W. Turnip Boru Sihombing. Napasiahon titing marbagas, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripeo ma Samuel Haposan Parasian na 70, anak ni Amata Bona na 70, tubuni hala inata Masri Boru Simanjuntak. Alamat Nasida Kampung Babakan RT 7 RW 4 Curug Cimanggis Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sektor Nasaret.
Dohot nanaing oroanna Delva Yuli boru Panjaitan, boru ni Amatta Nixon Panjaitan, tubuh ni hala Inatta Rafina ha boru Gultom. Alamat nasida Jalan Gotong Royong RT Pitu RW Sia nomor 121 Jati Jajar Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis masuk sektor Judea. Terpasu-pasu di hari Sabtu tanggal Sia Mei 2026 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Tersurat di akta acara tai Amanginang tanggal 3 Mei 2026. Nasati kosna tanggal Sia Mei 2026. Napasapuluhon pelantikan pengurus seksi dohot kategorial periode 2026-2020 lalu. Dohot pelantikan panitia tahun transformasi dohot pesta Gotilon. Di hari Minggu tanggal 3 Mei di Parminggu pukul 10 2026 di Patupa Huriat tado pelantikan pengurus seksi kategorial periode 2026 sahatu 2020 lalu. Dewan Koinonia Marturia dohot diakonia ni Huriat dohot pelantikan panitia transformasi dohot pesta Gotilo 2026. Laos on maudanga dohot bawa tu sudah pengurus seksi dohot kategorial naung terpilih dohot tu panitia tahun transformasi dohot pesta Gotilo tahun 2026. Asa taingot maro di pelantikane. Pasapuluh sadahon pelaksanaan program ibadah sekolah minggu 2 sesi. Mamuka hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 saut ma patupauta 2 sesi per minggu sekolah minggu. Ima pukul 7.30 dohot pukul 10. Anggiat ma marhite naung gabi 2 hari per minggu sekolah minggu lam trop akayana kota naro madohoti per minggu sekolah minggu. Pasapuluh 2 hon penataan titing parhepengon pelian sadabi. Partuha putusan ni Rabo Parhalado, Rap dohot panitia pembangunan na dipatupan na di hari Senin tanggal 10 April 2026 na salpu. Taringot tu penataan ni titing parhepengon khusus na pilihan sadabi manang pembangunan, dohot pilihan amplop pembangunan, mamuka hari Minggu tanggal 3 Mei 2026 sonom ma parturena. Na parjolo pilihan sadabi na salilingod dikelola Huria tu dana perawatan, dohot tu pengadaan inventaris ni Huriata di pasahat mai tu panitia pembangunan. Napaduahon amplop pembangunan natapatu pasahali sabulat dibayar ma peruntukan na gawe dana perawatan dohot pengadaan inventaris ni Huriata. Napatuluhos saldo piles sadabe na adong dititingi di pasada matul Manalu dohot amang JP Raja Guguk. Khususoi hamim matu sude ruas ni Huriata asare de ma madohoti acarai. Pasapul 5 hon torop ni ruas na madohoti par mingguan na di tanggal 10 April 2026 godang na 725 halak. Pasapul pon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 halak. Ulang tahun pernikahan onom kepala keluarga. Padita dohot sude parhalado HKBP Cimanggis pasahato selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 27 April sahatu tanggal 3 Mei 2026. Hatani debatana pasikopolas ni rohamuna tersurat di 2 Petrus biddu tolu ayat 10 lalu. Alailam gadda madihamu asini roha doho penadaon di Tuhatta Yesus Kristus si paluai. Di ibana mahasangapon nang nuaeng nang rodi saleleng ni lelengna. Pasapul pituhon pelian iuran diakoni sosial Huria. Torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial Huria di bagasan mingguon 10 pitu kepala keluarga godang na 4.800.000 rupiah. Saplu lalu pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguan 10 pitu kepala keluarga godang na
Rp4.225.000. Parhepengon ni Huria, tu Huria 10.075.260 rupiah, tu pembangunan 1.630.800 rupiah, sentralisasi Manang Pusat 7.724.110 rupiah, jumlah 25.430.200 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salarida siaka peliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Mauliate mahu pasahat hami tu sude ruas naung pasahaton pelian bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan April 2026 dohot hamauliateon tuakkan naso pasahaton dope taingot ma amang dohot tamuinang makarikoton pasahatos sa ganuk bulat tu Huria marhite parhalado sektor tabe. Akatiting manang informasi naso husahon hami suang songoni manang titing parhepengon lengkap boy mata jaha diharotas titing manang warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang QR code naung rade dibukut tabe songoni ma titing namasa dohot sipamasao di tonga-tongani huriata saya dipasu-pasu tuhat ama peliani bain sangap di guarna. Saunari hupasahat kami mapartikia sosialisasi itu panitia pembangunan taringot tu pelaksanaan pembangunan gedung serbaguna dot rencana renovasi toilet di Huriata. Salam. Nahormati kami amang uluan nami pendeta Ositohang. Soksongoni amang inang perhalado nami. Nak soksongoni saluhut na ruas ni HKBP Cimanggis. Horas madita salut na. Mula tema di tata, mula tema upasat kami tuhita salut na. Ala dilihat do tuhami partikian. Sian hami kepanitiaan ni pembangunan ni gereja HKBP Cimanggis. Aku sendiri songon ketua pembangunan Atabunan nahwalap boru sihotang. Jadi disok kami jongjong dinalahu pasatos sosialisasi. Songon progres ni pembangunan ni gereja tahun doho rencana progres lanjutan untuk 2026. Amengenangan dorak so masuk kita tu rencana lanjutan 2026 perlu do baboton nami songo dia do perkembangan ni pembangunan ni Huriata nasian tahun 2025 duko dipabangkit panitia pembangunan. Mulutuk pe amanginang hujahok kami secara global ala pertikian di pasat tuhami agak saotik do amanginang jadi secara global ma hujahok kami mulurin Cina buidan no di jalo melalui sian perwakilan ni per sektor. Songon ma amanginang perjolumai songon pemasukan ni keuangan ni panitia pembangunan. Na perjolumai di pasar Huria do tu pembangunan dana pertama 100 juta. Dungi di pasar di patupa panitia pembangunan do songon spontanitas panitia. Total lah 10.550.000. Amplop pembangunan di Patupa Huria do sehari sebulan amplop pembangunan tu panitia pembangunan mulai sian bulan 4 2025 sahat nang hujalohame bulan 4 2026 godangna 56.750.500 rupiah. Uduk ni museng setiap sektor di patupa panitia do songon silua par sektor. Mulutup hujau kami secara global martotal may amanginang 147 juta
55.000. Mula secara rinci na bumi manod di jalo sian kepanitiaan. Di tahun 2025 amang inang apresiasi kami do sangat terbuka do kita jala didukung go siar ruas kepanitiaan dari damai siar 2025 pembayaran na 55% nunga hujalo kami ima songot totok ripe par sektor. Di 2026 hujalo kami sekitar 20% dope amanginang. Lanjut nih hupadalak kami do songo proposal. Hupadalak kami may 100 proposal, alay 54 proposal ma na mangalusi, nilai proposal la 60.350.000. Uang pemasangan fokus hujalo kami do sian huria nilainya 8.500.000. Ala hurang dope uang pembangunan ini jala iku merdalat do perkarijo onon hupatu pahami do songon pinjaman lunak sian ruas godangnya 150 juta. Nah terakhir adong do saldo ni bunga ni na adong di rekening panitia pembangunan 100.800 rupiah. Martotal ma pemasukan ni panitia pembangunan 531.155.300 rupiah. Nakiningan amanginang tersingot silua na per sektori, besaran ni per sektor hutot tuhok kami berdasarkan godang ni ruas per sektor di hali 200. Ido di baik kami alai dang nagabe songon totok ripe secara pukul rata. Hupasa tami itu per sektor konsepna songo dia papunguhon naung hutot kami masing-masing per sektor mamanot tuhon. Ido amanginang asa adong heras subsidi silang di per sektori amanginang. Jadi dalam ngadok pola hutot upa atok kami secara perkaka ale per sektor do hupasahat kami imana hujalo kami. Ale mulu secara rinci adong maanoni di kepanitian per sektor. Lanjut mamusay ngaminang tu pengeluaran. Pengeluaran nih panitia pembangunan selama 2025 godangnya 291.281.862 rupiah. On untuk karejo 10 kontrak SPK naung dipatupa panitia pembangunan. Dohot akka administrasi, do akka pencetakan proposal. 310 juta namanginang untuk pembangunan nong tabereng di Toru lantai sada. Na paling besar ima penyekatan AC, plafon, dohot podium. Ima dohot in fokus, dohot museng CCTV. Jadi garis tahun nunga dilengkapi 10 channel CCTV mulai sa lantai 2 sahat tutoru dohot tuluar. Jalan nunga beroperasi amanginang. Di bulan 5 naneng roon habis masa kontrak ni pendorta na 10 sadai. Sebagian memang nunga habis, alai sepakat di bulan 5 dipasahat nasida tu hamis songon invoice terakhir ima nagabi serat terima. Duk silungan non hujalo hami invoice yang pendor pasahaton dami ma anon tuhuria songon pemakaian resmi sian panitia pembangunan tuhuria. Songon ima anon proses ni pekerjaan naung selesai nauk sidung di karejoi
panitia pembangunan. Uduk ni amanginang marhite-hite rapot ni Huria di bulan 2 na lewat dohot nakiningan nong dijahahon rapot ni Huria dohot panitia na di tanggal 10 tolu na lewat di pasahat Huria do tuhami panitia pembangunan. Program selanjutnya ima dinalaho makarejoi kamar mandi depan doho kamar mandi belakang dengan konsep na di Zolo anon tu wanita ma na di belakang ma tu ama manang nabawa. Direnovasi total may amanginang alani asa totong mahita rade dinalaho pasikopon program ni Huriata tarsingot tu pembangunata. Lanjut mamuseng amengenang tabereng mas songon kondisi ni keuangan ni panitia pembangunan. Nakiningan pemasukan 531 juta 155.306 rupiah. Pengeluaran 391 juta 221.862 rupiah. Dung dikurangi pengeluaran amanginang marsaldo ma panitia 130 juta 877.444 rupiah. Alai nakiningan adongdo songon pinjaman lunak na ikut do si paulakon amengnang dohot nakiningan retensi 10 juta retensi Mei 10 juta pinjaman lunak 150 juta punguma utang ni panitia pembangunan 160 juta rupiah. Molodung dikurangi utang ni panitia dohot saldo ni Huria 160 juta dohot dikurang 130 juta panitia pembangunan minus ma jala marutang ma 20 juta rupiah ima utang minus ni panitia pembangunan amanginang alani husosoy hame tuhita saluhuna asa totong repahita dinalaho pasikopo pasidukon aka iurata di tahun 2020 nomon sudei boha asa mardala do dengan jalan nalau dihita do pembangunan nata ulahoni jalanunga tarida aha nata karijoi diuluna haduan amanginang duksiduk kami dina mangulahon kepanitian namion pasaton nami do LPG secara terbuka secara terperinci benon nami do yang manginang pos rohamuna yang gua hami kepanitian terbuka do dangadong pola nabue manang na ditutupi hami omma data-data naung adong dihami dangadongon ditutupi songon ima amanginang songon kondisi ni perhepengon ni panitia pembangunan salaya manginang husosoy hami asar pamahita mengalunasi iurata ima di tahun 2020 nomon molate ma dihita saluna horasma Tabege makor sian ama salum.
Marede hita uhut papungupelean sadaa dohot sadabi. Yesus lehon hatorangan abistaran mangatusi hatami lehon matana marninya dohot roha
ni debata na sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita saluhutna, laos supasatami mas selamat hari Minggu dihita. Tajakon mahata ni debata, ima surat ni Apostel Paulus di ulaun ni Apostel bidu 2 mamuka sian ayat 22 rodi 20 alu songono mahatana. Hamu ale akka halak Israel tangionamu mahataon di patandapot debata do Tuhamu Yesus nasia Nasareti inorhoni hagogoon halongangan dohot tada akan pinatupan ni debata di tonga-tonga muna songonau binoto munai marhitesian tangan nina somarpatiki digatukot jala di pusahamu ibana dong di pasahat debata sian tahina nahot i dohot sian pamotoan nai hian ibana do di pahehe debata dung di hari bernit ni hamatian ay dada na hatiopan hamatiani ibana ay marhaunaan tu ibana do padok ni si Daud toktong do huida tuhaki di juluku ay di siamuku do ibana asa unang alani las do rohaku jala marol olup suaraku dagiku pe maradian do Uhud makirim aidang pasombomu diriku di banotoru jaladang luasomu nabadiami marnida habusukon nunga di paboton ho tuahu akka dalan hanguluan gohanmu do ahu halalas niroha diadu pammi ima sahatna huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus. Allah mencari orang yang dapat dipakainya untuk melakukan hal-hal yang mustahil. Alangkah malangnya bila kita hanya berencana melakukan hal-hal yang dapat kita lakukan sendiri. Marhite topik ni minggu ta sedarion di jubilate las rohaku jala marulup olup suaraku. Ise mana solas rohana jaladang marulup olup suarana di hamamateni Tuhan Yesus di hau pinar silang marhite turpukon alusna halak Yahudi dang las rohani halak Yahudi di hamamateni Tuhan Yesus di hau pinar silang sian pamikiron ni halak Yahudi taringot tu hamamate ni Yesus hira partuktukat doi dihaporsion ni nasida bohado parbuina narohana sida sian pamikiron nasida sahalak jolma nang diparsilakon gabe si palua di siala kondisi tradisi dohot pangatusio nasi songonima Roma Apostel Petrus mangalehon pikiran asa bui dia tusi halaki bui dia tusi nasida songon cara halak ni Yahudi mangatusi barita haheheoni alania manginang huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus marite Apostel Paulus dia ka ulau ni apostelna di hati dakon Apostel Petrus do na tutudo Tuhan Yesusi ima Tuhan sasada di bari tahun Apostel Petrus do akka halongangan na paluahon jala mangalehon hanguluan
do Yesus Kristus Tuhan tai. Jala pakobasyoni Tuhan Yesus dipatuduh doi marhite namaragam halungangan. Hamamate nai saud do songun sakap habadiauni debatata. Dohot hehe do ibana cian hamatian songon hatani debata. Ima na tarsurati dohot diaka pengalaman pribadi ni aka si siani. Sahat tuna hehe ibana tu surgo. Alanima dihamuaka dengan sapursiaon huaso haheheoni Yesus sasitong nadang haheheoni todi na hehe dak todi ni Kristus alai dagingna oma hamonangan ni debata na sikop. Jadi hamamate ni daging dohot todi nunga ditaluhon Yesus siani. Alanido ibana ehe laho papatarhon hamunangan na sian hamatian nang sian hamatian todi nang pe hamatian ni daging. Jadi Yesus ima debata isedo debata Apostel Petrus mengulahi asa patulus jala ta'ara homa ha porseotai tu debata alana aidada si dauti nakok tu banu kicang alai didok ibana ninna tuhanido madok tuhakku hudul mahotu siamun paima hupatudu akka musum paima hupatunduk akka musum bahen si digi-digion patmuna. Alanima huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus di parata Apostel Petrus ma Yesus ima Tuhan ima debata tuhalak Yahudi. Nah saya hola memakai pikiran na bohado nang mate boy gebesi palua. Bagaimana orang yang sudah mati tidak masuk akal bisa katanya menyelamatkan dunia dan manusia. Idona saya salah di halak Yahudi. Hapenga dipatuduhon Tuhan Yesus marhite aka pakobasyona halongangan sudah dipertunjukkan begitu banyak keajaiban dalam pelayanan Yesus ketika dia menjadi manusia datang ke dunia ini hanya untuk menyelamatkan manusia supaya manusia itu mempunyai martabat kembali. Alana holan ibana ma sasada anak nekon bui batu paon haluaun disudi akka nanaing paluona alani akka dosani jolmai. Dilehot do dirina marhite hamatian, marhite na dihau pinar silang, marhite hamatian ni bakit imana dari patuluhon, jala dihabakit nai hehe maibana, jala nakok maibana
tubano kijang parade hon inganan di akka na porsia. Ido ubahen topik di minggu tasadarion las rohaku jala marulup ulup suaraku. Isena solas rohana di palua marhite si taonon di palua hita di palua Tuhan Yesus anak nana sasadai di lehon di tonga-tongani hita jolma humokop hita holan naing paluahon hita manusia jala di lehon domuse madongani hita di Portibion ima todi parbadia piga-piga minggu di bulan Mei naneng roon hasa saur ni todi parbadia saur mayanon todi parbadiai tuhita ganup nang pinaluani Yesusi marhite na mangarai diri ibana laho paluahon hita jolma manusia. Isemana solas rohana te jalaso marulup ulup alani Tuhan Yesus. Songon di buken di tayate Allah ni Tuhan Yesus marulup ulup asih. Dang mic kamu bah holan kormuna itu diapilamu dang adil hamu Allah ni Tuhan Yesus marulupu asiroham bayi dia itu memang aku amang tahe dang HKBP yang ubah karismatik dong Bapak anggon hatok marano teh aku buat itu Huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Atong takas situtuma diboto sadok bangsa Israel ina apostel Petrus. Nang taboto nuaing marhite sejarah turpukon paralana ni bangsa Israel. Yesus na pinarsilang ni nasida ima na hehe Tuhan jala Kristus dibahen debata na tapuji jala debata na tasomba ima Yesus Kristus. Isya manginang debata nata somba nata puji ima Yesus Kristus. Ibana do debatata na mangulu na marhuaso ibana do sipalua jala Tuhani. Ido ubahen songonani do dendetai ahape nama sadingolumo Tuhan menjaga ho teruson Tuhan menjaga ho Tuhan menjaga gaho
Arsapeho Sai diramo tiho Tuhan menjagaho. Amin. Tuhan menjaga kita. Tuhan itu peduli. Alani isema na so las rohana. Isema na so marolup-olup dinguluna. Marhite hamatian nai bui hita hehe bangkit. Hapor siautai nakin hapor siauta naung sanga mate di pabangkit Tuhan Yesus asa hehe hita musi atong nunga sosialisasi nakin panitia pembangunan tahap pertama nunga sipul dihapur siai ruas huriau do muse huriau muse dilehot tunasida imamandah laho patu rehon ima toilet atong hehe mahita bangkit mahita tu hading ganon ni pamakeon ni hita do saluhut nayate amanginang asa unang makulitu hita pos rohata pasu-pasu na godang ima rohana sonang jadi akka nanaeng mangalehon guguon na hatop-hatop madiliaon unang parjulo tu STM do tupungan marga ido tusido parjulo tong kamaile ita kan hita do HKBP Cimanggis sabe gawe parpudi do di luaran say digohi ikut jolo loja sintuana engai garhamu tahe pilihan bulan muna guguan muna amang mailen aja te tapi sigaret tapi lobi siani pasu na godang imaroha na sonang asa sonang las rohata tapareha itu julanon asa hita do memakai artina bahasa nasionalna sian rakyat dari rakyat untuk rakyat. Rakyat sehat negara kuat. Rakyat sehat gereja juga kuat fisiknya. Amin. Koni dutong. Kosrohatate. Amin matang yang mahita. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami mulia tema Tuhan di salut asirot holong ni roham. Nah saya toktong ho Tuhan mengurupi kami. Disudi aka gulmit ni ngulu nami di pamona kodo hami Tuhan marhiti harorom marhiti hamati mi marhiti hayon mi Tuhan hehe hami saluhut na daging na todi nami lau paturi turehon patu pon salut akan narikot di huriamon terungubi Tuhan terkhusus na terungubi nang di hami saluhut na ganup marsada sada di rumah tangga nami bi di ganup pribadi nami lepas pribadi asima roham di hami Tuhan pasu-pasu ma sude ruas ni huriam Deo mas saluhut na Tuhan pasu-pasu mi tu nasida asapu higuan nasida salut aka kewajiban nang dileko Tuhan jala leo nasida tu huriam di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami dia katikting nama sadok si pamason ni huriam sahoma Tuhan nama masu-masu asa mardalan dohot dengan saluhut na Tuhan di sude aka tiktingi asa toktong Tuhan boy tulus patuluson huriam Tuhan sude akka ulon ni huriam atong mangaramoti maho Tuhan mamasu-masu maho Tuhan disalut ni Tuhan asa homa toktong pasiko pon sude akka pardalanan ni ngulu ni huriam tarlumubi ma Tuhan nang di bagasan umbason di minggu nami manugut say homa Tuhan toktong mamasu-masu akka par minggu naro Tuhan manopot marsomba to depan muna badie Tuhan sok songoni mata Tuhan nang di minggu na pukul 10 dot sore pukul 10 sadok Tuhan dinaro nasida mamuji pasangan pengguar munabadi Tuhan saya mangaramoti daging todina pasu-pasu nasida toktong di bagasan nahi pasun Tuhan atong pasatami Tuhan saluhut na ulon nami di parminggu nami Tuhan asa homa Tuhan na toktong pasikopon sude lakan parada nami
Asimaroham diami Tuhan ko akka orang nami nagabe marlo dosa di depan munabadi. Urasi masalut ni Tuhan asa tung tamahami gabe habaroni pas-pasum. O matang yang nami lelek nami Tuhan na usombo kami marhite-hite guarina mu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang nami Tuhan. Amin. Marinde hita los tapasak ma peliata. Marolo mo lop todiki ay nang dito bus Jesusi hamu sude bege mai sailas roha kumandoki sonang ni lung jupang Jesus tuhaki tondi nama ngajari
Yesusi hamu sude begemai sairas roha kumandoki sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajaria terbaik marlas di roa sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki ihal holong narohaki tuna soboy bemagui mata nado mana tapau pinggul natu mangihonau sonami tiki dung jupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajariau terbaik malas di roa sonami tiki dung jupang Yesus Tuhaki Tatangnya konma piliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorani saluhut silehon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa nama uli utus upasahat hami mas yan nanilehon mitu hami pilihan nami tuho sajalu may gabi uap na husus di jolum pasu-pasu may jalaramuti asahu parhasi yang hami pilihanon patimbulhon harajaumu di tonga-tonga uriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana di lehon mi todiro di papot aku hosadohon gogoki rodi salut artaku upasahat itu Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaumu say saut malo moni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami stadarion hanguluas siapari sesa madosanami songon palesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togio tu pangunjunan palua mahami sian pangago Ai ho dona puna haraja dohot agaku rodi asangapun salelengi lelena amin di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di stodak kontuan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopak kontuan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamina tutodim amin Amin, amin, amin. oras madita
Tung namu baru aku dibantu aki, Dung Yesus maringan dia. Nung aso nang awang tung nabiru aki, Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Tung nasonang doa, dung tu Yesus salam, dung Yesus maringan dia. Kau naliluian dapat sambulaki, Dung Yesus maringan dia. Nung asai dosaki di ben mudar baik, Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Tung nasonang doa, dung tu Yesus salam, dung Yesus maringan dia. Haroro na hutagam nang humtai, Dung Yesus maringan dia. Doho tau mamartohan bisa ngapusi, Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Tung naso